Comienza con el segundo unboxing. Vamos a ver qué es nuestro audífono. Órale, sí, sí, vamos a de audio. Es un condensador, todo para agregar. Sí, pero a ver qué trae. Trae como que el micrófono. El condensador. El micrófono. Se cae de 1,8 m. En la base donde, para que no se caiga. Todo lo que trae. Próximamente veremos si llevan así. Esperamos que a ver nuevos videos y el análisis de este micrófono. Voy a hacer un canal si les gustó el video. Like si no les gustó, denle like. Esto es aprendiendo informática y de todo. Y hasta luego. Bye.